Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Инесса Владимировна Ядранская, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн регион аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫи. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче мӗнпур чӑваш тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑвать. Ҫак уявран эсир те пӑрӑнса юлмастӑр, пӗлетӗп. Уявсен шучӗ нумай, анчах та пирӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ уявсемпе ҫеҫ мар, кулленхи кун та чӑваш чӗлхи аталантӑр тесе ырми-канми тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та кӑштах маларах ӗнтӗ эп каласа хӑварасшӑн эпир мӗн ӗҫленине, кайран вара кӑштах тен уявсем ҫинче те чарӑнса тӑратӑп. Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ, каларӑм ӗнтӗ, чӑваш чӗлхишӗн питӗ хастар ӗҫлет. Чи малтанах пирӗн явап ӗнтӗ вӑл, пирӗн ӗҫ, вӗренӳ кӗнекисем хатӗрлесси. Унсӑр пуҫне, вӗренӳ кӗнекисемсӗр пуҫне тата вӗрентӳ кӗнекисем, ку вӑл меслетлӗх кӑтартӑвӗсем хатӗрлесе учительсем патне, ачасем патне ҫитересси. Паянхи куна илес пулсассӑн та пирӗн паян Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче наукӑпа методика канашӗ иртет. Мӗн тума кирлӗ-ха вӑл? Чи пӗрремӗшӗнчен эпир кӗнекесене ахальлӗн кӑларса яма пултараймастпӑр, паллӑ ӗнтӗ. Тӗрӗслемелле, вӗсене тӗрӗслемелле, тишкермелле, хакламалла. Ҫавӑнпа та ҫак наукӑпа методика канашӗ ҫак кӗнекесене наука енчен, педагогика енчен тата меслетлӗх енчен пур енлӗн те тӗрӗслет. Мӗнле кӗнекесем хатӗрленеҫҫӗ? Халь ҫӗнӗ кӗнекесем тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ программа федерацин патшалӑх стандарчӗ ыйтнипе ҫӗнӗ кӗнекесем хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл тӑван литература. Халиччен вырӑс шкулӗнче эпир тӑван литература вӗренмен. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗ стандартсем ыйтнипе ҫак тӑван литература кирлӗлӗхӗ питӗ курӑнса тӑрать. Паянхи кун вырӑс шкулӗсенче пиллӗкмӗш класра, улттӑмӗш класра валли хатӗрленӗ кӗнекесем хатӗр теме пулать. Вӗсене паян методика канашӗ тишкерсе тухать. Эппин, вӗсем ҫывӑх вӑхӑтрах ӗнтӗ чӑваш халӑх пирӗн Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ хыҫҫӑн шкулсене ҫитме пултараҫҫӗ. Тишкерсе ырланӑ хыҫҫӑн халӑх патне ҫитет. Эсир тата журналсем те калӑплатӑр. Вырӑсла ячӗ унӑн «Развитие образования» ятлӑ. Ку журнал виҫ чӗлхепе тухать. Вӑл РИНЦ журналӗ шутланать. Урӑхла каласассӑн наука ӑслӑлӑх енчен питӗ кирлӗ журнал. Вӑл ытларах тӗпчевҫӗсем валли пулин те, халӑх валли мар. Ну, халӑха та кирлӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен тӗпчев мӗнпе пурӑнать вӑл тӗпчевҫӗ? Ӑна ведь-ха халӑха кирлӗ вӑл япала кайран. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсемшӗн, студентсемшӗн, пулас ӑсчахсемшӗн питӗ кирлӗ кӑларӑм. Электронлӑ мелпе эсир кӗнекесене те калӑплатӑр хальхи кун таппипе пырас тесе. Паян кӗнеке федераци списокне лектӗр тесессӗн ӑна виҫӗ тӗрлӗ япала кирлӗ. Кӗнеке хӑй, вӗренӳ кӗнеки, унсӑр пуҫсӑр ӗнтӗ тата методика кӑтартӑвӗ, виҫҫӗмӗш япала кӗнекен электрон форми. Ҫак ӗҫе пуҫларӗ те пӗлтӗрхи ҫул пирӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ пысӑк ӗҫ вӑл, мӗншӗн тесен электрон формӑна куҫарма питӗ нумай ӗҫлемелле. Унта художникӑн та, унта ӑсчахӑн та, программистӑн, программистӑн та, унта сасӑ режиссерӗ те кирлӗ, мӗншӗн тесен ӑна сасӑламалла та. Ҫавӑнпа ӗҫӗ питӗ пысӑк. Паянхи кун пирӗн чӑваш шкулӗсенче тата вырӑс шкулӗсенче чӑваш чӗлхине вӗренес текенсем валли пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш класс валли кӗнекесем хатӗр. Ҫитес вӑхӑтра эпир вӗсене Чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле ӗнтӗ, мӗншӗн тесен хут кӗнеке вӗсенче пӗрле Раҫҫей шайӗнчи экспертиза витӗр тухса федераци списокне кӗртме паратпӑр пулӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫинчен те каласа хӑварас килет. Ку вӑл эпир юлашки ҫулсенче чӑваш ушкӑнӗсем хатӗрлени. Паянхи кун пирӗн чӑваш ача садӗнче Пирӗн пур-и вӗсем? Пур. Чӑваш шкул ялӗсенчи ача сачӗсем, воспитателӗсем чӑвашла-вырӑсла та калаҫма пултараҫҫӗ, ҫапла ведь? Анчах та пирӗн вӗсене чӑвашла хатӗрлесе ҫитерес пулсассӑн лайӑх чӑвашла калаҫчӑр, занятисене, урокӗсене йӗркеллӗ чӑвашла ертсе пыччӑр тесен вӗсене хӑйсене чӑвашла калаҫма вӗрентмелле. Ҫавӑнпа та ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ юлашки ҫулсенче ӗҫлекен воспитательсене пӗрле пуҫтарса чӑвашла курссем ирттерет. Вӗсем пӗтӗмӗшлех чӑвашла пулаҫҫӗ. Ман тепӗр ыйту пур. Ача пахчисемпе ӗҫлетӗр эсир, шкулсемпе ӗҫлетӗр, вӗрентекенсемпе ӗҫлетӗр, анчах та килте ача пахчине ҫитиччен тата шкула ҫитиччен ача ҫемьере. Ҫемьесемпе ҫыхӑнса ашшӗ-амӑшсемпе калаҫусем йӗркелетӗр эсир? Ашшӗ-амӑшсем валли, ҫемье валли конкурс хатӗрлерӗмӗр кӑҫал. Вӑл «Несӗл еткерлӗхӗ» ятлӑ, ҫу уйӑхӗнче иртет. Кунта эпир чӑваш ҫемйисене чӗнетпӗр. Чӑвашла юрлама ӑста, чӑвашла ташлама ӑста, ал ӑсти тума ӑста ҫемьесене эпир хамӑр пата Чӑваш Республики вӗренӳ институтне чӗнсе ҫак конкурса хутшӑнма ыйтасшӑн. Вӑл халь конкурс старта тухрӗ. Ҫак паха опыт кайран ыттисем валли те тӗслӗх пулса тӑрать тесе шутлатпӑр. Инесса Владимировна, пире итлесе курса ларакансен шухӑш ӗмӗчӗ ҫунатланчӗ пулсассӑн, сирӗн конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тупӑнчӗ пулсассӑн мӗнле пӗлтермелле? Ӑҫта шӑнкӑравламалла? Конкурс условийӗ пирӗн сайтра пур. Ӑҫта шӑнкӑравламалли те, мӗнле заявка ямалли те эпир пурне те хаваспах кӗтетпӗр. Ҫынна хавхалантармалли уявсем те ирттеретпӗр, ачасем валли те, вӗрентекенсем валли те. Ачасем валли хавхаланмалли уявсен шутне тӗрлӗ конкурссем кӗреҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче питӗ пысӑк уяв, фестиваль иртрӗ. Ку вӑл туслӑх хӗлхемӗ. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртрӗ. Пӗрремӗш тапхӑр куҫӑмсӑр пулчӗ. Унта 100 ытла ача тата ушкӑн хутшӑнса тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен номерне ярса пачӗҫ, видео, сюжетсем. Вӗсене пирӗн жюри пайташӗсем тимлӗн тишкерсе 35 номер суйласа илчӗҫ. Вӗсен шутӗнче пирӗн Самара тӑрӑхӗнчен, Тутар тӑрӑхӗнчен суйласа илнӗ номерсем те пурччӗ. Анчах та шел пулин те вӗсем финала килсе ҫитеймерӗҫ. Ҫавах та 32 номер пирӗн финалта пулчӗ. 5 номинаципе юрларӗҫ, ташларӗҫ, сӑвӑ каларӗҫ. Чӑваш апатне, чӑваш вӑййине кӑтартса пачӗҫ ачасем. Хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн палӑртса хӑварчӗҫ. Эпир вӗсемшӗн питӗ савӑнтӑмӑр, хӑйсем те савӑнчӗҫ пуль тетпӗр. Тепӗр пысӑк уяв кӗтет пире. Ку вӑл ҫу уйӑхӗнче ача садне, ача пахчине ҫӳрекенсем валли хунав ятлӑ пысӑк уяв. Кунта та ачасем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, инсценировка, юмах инсценировкине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та май пур пулсассӑн пурне те ҫак уява килсе курма чӗнетпӗр. Паллах, ачасене тӑван чӗлхерен пӑрӑнмасӑр пурӑнма хӑнӑхтаракансем вӗсем вӗрентекенсем. Ача пахчинче те, шкул саккинче те вӗсен тӳпи кунта питӗ пысӑк. Вӗсене мӗнпе хавхалантаратӑр эсир ҫакӑн пек ӑмӑртусене хутшӑннӑ май? Ачасене кӑна мар, вӗрентекенсене те хавхалантаракан конкурссем, мероприятисем нумай пирӗн. Юлашки 2 ҫул хушшинче эпир вӗсен валли сценарисен конкурсне ирттеретпӗр. Шкулсенче вӗренекенсем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприяти ирттермелли сценарисен конкурсӗ пулчӗ ку. Унта ӗнтӗ календарь мероприятисем ирттермелли сценарисем те, шкул пурнӑҫӗнче ирттермелли мероприятисем те пур. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятисем сценарийӗсене эпир интернета та кӑларса тӑратӑрмӑр хамӑр сайт ҫине. Унсӑр пуҫне ҫак сценарисене эпир хамӑр институтӗн журналне, халӑх шкулне шкулӗнче пичетлесе кӑлартӑмӑр. Кусем учительсем патне, вӗрентекенсем патне ҫитсе, пирӗн республика тулашӗнче ӗҫлекен вӗрентекенсем патне ҫитсен питӗ кирлӗ пуль тесе шутлатпӑр. Паллах, хатӗр материал пулсассӑн ӑна интернет уҫлӑхӗнчен уҫласа илмелле те усӑ курмалла кӑна кулленхи ӗҫре. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ. Инесса Владимировна, паянхи калаҫушӑн, кӗске пулин те питӗ пӗлтерӗшлӗ калаҫушӑн пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑна Чӑваш Республики Вӗренӳ институчӗн регион аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫи Инесса Владимировна Ядранская пулчӗ. Чӑваш чӗлхи кунне еплерех хатӗрленине каласа пачӗ вӑл. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, эфирта тепре тӗл пуличчен.